Mageza wants a wife. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for joining me. Thank you for being here. I really appreciate you. Do not forget to subscribe if you have not. Well, we started with 10 girls. Now we are on 6 today. Kancane kancane uMageza umfazi wakhe uzothi amfumane. Today ke uMageza is taking uNokwanda out. UNokwanda lo simbiza ngomamkhulu. Mageza is taking her out on a date today. And ijealousy kwababaseleyo yo ibenza. One thing I notice ke almost bonke abamthandisisi kahle ke uNokwanda. Umthathile ke uMageza wethu umamkhulu wamsa ecar wash uyohlamba imoto yakhe, and then khona nendawo ethengisa ikota kwalapha ecar wash. And umamkhulu yo, she was not happy at all. Ucomplaine esafika wathi hayi uMageza akamboni, uthini umzisa ecar wash amzisa ezikoteni and futhi yena akatyi kota. Abanye bebethathwe basiwa kwi-spa bayomasajwa, yena utheni lo eziswe ezikoteni akamboni, uyamgezela. Injani nale ntombazana nabethu? Khange azifihle ke kuMageza uba akayifuni le ndawo amzise kuyo. Andimazi bebefuna ntoni ke kahle because ukhe wakha wabuza uba nam amasi awekho. Njani na bethu endaweni nje? Amasi azobapha, amasi okwenza ntoni okokuqala? Andimazi lo mntana bebefuna ntoni kahle. Befuna i-5-star hotel or befuna indawo ethengisa inyama or befuna i-restaurant or uqhela into eziphezulu? Andimvisisi kakuhle. Khange ke uNokwanda alisebenzise ithuba lakhe apha, ithuba lakhe lokwazana noMageza, because yona befanele uba uthe esophuma noba ikota uyazazi uba akayityi, angabe complaina nje kakhulu, azame ukwazana noMageza abone, and then abone uba i-connection ikhona, bazame ukwazana ngcono. Yena uthe efika nje wacomplaina, emveni koba egqibela ucomplaina wabefuna uqonda ngabanye abantu ngezinye iideyithi. Sebenzisa ixesha lakho, lixesha lakho, ngokukhutshwe wena yeka abanye abantu. Nale yothi awuyityi ikota, I mean andiyi-understand. Ikota ineento ezininzi kaloku, kukho ii-chips, kukho iRussian ngaphakathi. Unxiba ubungonokhupha noba zii-chips, kutya ii-chips neRussian, uyeke le nto ungayifuniyo. Or ke xa isenziwa le kota ubaxelele uba into ethile nento ethile ningayifaki, andiyifuni. Andimazi mna noba uphakamile noba kwenza njani ngaye. Uthi ufuna ukumtshintsha uMageza. My question is, uzomtshintsha into what? Because lo mntu nguMageza uzidrayivela iteksi, so xa uzithi ufuna umtshintsha uzomtshintsha abe yintoni ke ngoku? Ikota izile, it looked really fancy bethunana. Thenga ke ne-cold drink, i-1 litre yelantuza yeCoke. uMageza akathandi naloo nto umamkhulu yoba kuthengwe i-1 litre. Ubefuna ntoni na bethunana? Undichaza xa ethi uzawulunywa ikota. Bethunana kusuka phi kanti lo mntu ikota angayaziyo angayityiyo? Because kaloku ikota yi-mixture yezinto esinazo endlini, ayiyonto especial eqala ukuyibona, zizinto zikhoyo endlini siqhele uzitya zidityanisiwe nje endaweni enye. Le date bekunegephu nje, huge gap in between them, andingayazi ngathi nje zii-friends abaze kwideyiti. Akufani nezaa deyithi bekhe waya kuzo kwi-spa uMageza. At least abayana noko bona bazamile. Lo khange isithuba lakhe alisebenzise sheme nalo. Undichaze ngosahleke xa kufika ikota, wahleka waphela intseni. I mean umntu ozamayo uhleka ntoni? Because this man is trying. Yho hayi, mna ndidanisile ntombazana. Ebecinga fanuba mhlawumbi akazukhutshwa kuba ibizwa ngoomamkhulu. Ebesithi hayi indawo yakhe seyipolishekile ubizwa nangoomamkhulu, because ebekhe wadelela nakule veki iphelileyo wathi kutheni izitshixo bengazinikwanga nguMageza, bethiwe mabazithathele. Ndathi seyisisigezo kwa eso kwalapha kumamkhulu lo, into naye wayekwa kwakhutshwa kule veki. Hayi uyaphuma sisi, kuthiwe kusiyiwa kwi-elimination yanamhlanje. I already had a name, khupha uNokwanda. Ebendidike gqithi, ebendidine kulaa deyithi. And kuMageza naye khange abe eyenza nde, uve wabiza yena igama lakhe nje qala. Ndixelele uba le ndaba yethu le ayikho, singootshomi, mayiphele sana.
Yho, warudi umntu waziveza ii-true colours zakhe esokhutshwa. I mean le nto isetivini woke umntu ubukele, ukwishow yokhangela indoda. Xa uphuma apha still usezawuphinda uqhubeke uyokhangela enye. Xa usenza iinto ezinje ube rude abantu bebukele ilizwe lijongile, uzayifumana kanjani le ndoda uyikhangelayo? Wase wathatha izikhiya zonke wazilahlela emanzini. Heyi, hayi ukrwada ntombazana. Andim-andastendi mna bebesiza kule show ebezokwenzani xa ingabe yena u-too big for le show for ukuba kumageza. Ebezokwenzani in the first place? Hayi shem, undidinile lo. Usincedile nje umageza ngokumkhupha namhlanje. Uvele wazibonisa nje uba yena ungumntu onjani. Akuthiwa hayi kuye. Yena uhlale rayithi, ufuna ukwenza le nto ifunwa nguye ngexesha afuna uyenza ngalo. Akakwazi ukhompromayiza, amene ngumntu akamazi. Bye-bye koomamkhulu. Ifeyivarayithi yam ke is-still uLerato. Lerato mna ndifuna ayithathele ikhaphu, asithathe esi sicoco soba ngumfazi kamageza. And then umntu endifuna umbona ephumile next time, hayi guys, uPalesa. Umamkhulu uphumile, ukhokhele. Next time makuphume uPalesa. UPalesa uzilahlela too much kulo mageza. Iwari yam ke nguye omdala kubo bonke aba bantu, kodwa izinto azenzayo yho, hayi ena mani. Ndidina ngosuku azicelela ihagi kulo mageza. So next time Palesa abe out. Okay, let me close this video here. Ndiyabulela kakhulu ngobukela nakwi-subscribers, abantu abakhomentayo. Enkosini bethunana, ndinithanda nonke. Goodbye for now.